Rocca al Mare kaubanduskeskuse parklas on võimalik alates tänasest laadida elektriautosid Balticumi kaasaegsema kiirlaadjaga. Eesti ühe suurima laadimisvõrgustiku arendaja Eleporti poolt paigaldatud seadmed võimaldavad Rocca al Mare keskuse külastajatel oma autosid laadida võimsusega 100 kW. Dünaamiline võimsuse jaotamine võimaldab korraga laadida mitut autot. Kui laadimispunktis on võimsust kokku 100 kW ja laeb üks sõiduk, saab auto täisvõimsusega laadida ning aku täitub olenevalt mahutavusest loetud minutitega.